Cześć, z tej strony Dawid. W dniu dzisiejszym pokażę Tobie, jak założyć konto na największej giełdzie kryptowalutowej na świecie, czyli Binance. Pokażę Tobie, jak się zarejestrować, jak dokonać pierwszą wpłatę, wymianę, wypłatę, jak zwiększyć swoje bezpieczeństwo i czego nie powinieneś robić. Także jeżeli jesteś zainteresowany, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i zaczynamy. Na samym początku pamiętajcie, jeżeli wchodzimy na jakąkolwiek giełdę kryptowalutową, nie wpisujemy tego w wyszukiwarkę Google'a, ponieważ może nam zostać wypluta reklama, którą stworzył oszust po to, aby wyłudzić od nas dane osobowe. Także wchodzimy w swoją przeglądarkę, wpisujemy Binance, czyli binance.com i ukazuje nam się strona mówiąca o tym, że Binance ma już prawie 170 milionów użytkowników. Po prawej stronie u góry jest okno zaloguj się, zarejestruj. Jeżeli chcielibyście zarejestrować się z mojego linku afiliacyjnego, oczywiście będzie on w opisie tego filmu. Jest także w opisie mojego kanału na YouTubie. U samej góry jest lista linków. Jeżeli ją otworzymy, mamy linki do portfeli kryptowalutowych oraz do giełd, które polecam. Wśród nich znajduje się Binance. Jeżeli klikniemy, zostaniemy przeniesieni na stronę landingową, gdzie możemy się zarejestrować. Wystarczy kliknąć rozpocznij. Tutaj zawsze jest jakaś promocja, którą aktualnie Binance ma skierowaną do nowych użytkowników. Teraz jest to 100 USDT na opłatę handlową. Oczywiście zawsze należy spełnić jakieś obowiązki. Tutaj na pewno będzie zaliczało się do tego podanie swoich wszystkich danych i zweryfikowanie konta. Dlatego pamiętajcie, jeżeli Binance będzie Was pytał o Wasze dane osobowe, ale także o adres zamieszkania, PESEL, poprosi o przesłanie dowodu osobistego bądź skanu paszportu, jakiegokolwiek dokumentu, którym Wy się legitymujecie. Dodatkowo możecie zostać zapytani, z jakiego źródła pochodzą środki, które planujecie wpłacić na giełdę, albo mniej więcej jaką kwotę planujecie wpłacać miesięcznie, rocznie. Oczywiście to zawsze można zmienić, natomiast na samym początku chciałbym, abyście byli już świadomi tego, że możecie zostać zapytani o takie rzeczy. Jest to zupełnie normalne. Giełda Binance jest to platforma, gdzie obraca się środkami pieniężnymi. Są również różne instrumenty finansowe i istniejące prawo wymaga od nich, aby znali swoich klientów po to, aby przeciwdziałać praniu pieniędzy. Jest to zupełnie normalne i każda inna giełda kryptowalutowa również podlega takiemu prawu. Także są to zupełnie normalne pytania. Dobrze, przejdźmy do rejestracji. Można kliknąć rozpocznij, zostaniemy wtedy przeniesieni na stronę witamy w Binance, zarejestruj się e-mailem lub telefonem, podajemy maila albo numer telefonu, musimy się zgodzić na warunki. Ja nie będę teraz przechodził całej weryfikacji, ponieważ mam już konto, natomiast jeżeli Wy jeszcze nie macie utworzonego konta, no to będzie trzeba przejść przez wszystkie zadawane przez Binance pytania. Trochę czasu może to zająć, pół godziny, godzinę. Natomiast pozwolicie, że ja teraz zaloguję się na swoje konto, wpisuję Binance.com w przeglądarkę, klikam zaloguj się i jak widzicie podczas logowania Binance wymaga ode mnie dodatkowych informacji. Przyznaję, dawno nie logowałem się z przeglądarki na Binance'a, zazwyczaj robię to na telefonie i potrzebuję ode mnie aplikacji uwierzytelniającej, czyli kod z Google Authenticatora. Pokażę Wam, jak to ustawić u siebie na koncie za chwilę i również będzie konieczne, aby wysłali do mnie maila i kod, który ja otrzymam z maila, będę musiał tu wpisać po to, aby potwierdzić, że to na pewno ja chcę się zalogować na to konto. Przyznacie, że stopień bezpieczeństwa jest tutaj dość wysoki. Ok, ja teraz się tym zajmę. Ok, wpisałem kod z aplikacji, wpisałem kod, który Binance wysłał mi na e-maila. Oczywiście dodatkowo dostałem maila od Binance'a, że ktoś chce się zalogować na moje Binance'owe konto. W razie czego jakby ktoś inny próbował się włamać, również dostaję od razu informację. I co mamy u góry? Po prawej stronie możemy kliknąć wpłać. Później mamy informację o naszym profilu. Mamy pulpit, gdzie znajdują się nasze aktywa. Mamy bezpośrednie przekierowanie do aktyw, nasze zlecenia, jeżeli mamy jakieś otwarte konto, zaproś znajomych, centrum nagród. Po prawej mamy przegląd portfela, mamy portfel spot, czyli jest to portfel, którym handlujemy na normalnej giełdzie. Jest portfel dźwigni, portfel futures. Ja dźwigni, futuresów, opcji
nie będę Wam pokazywać, ponieważ ja tego nie polecam, sam nie korzystam. Dla mnie osobiście gra na dźwigni na kryptowalutach to jest zabójstwo i bezsensowna strata nie tylko pieniędzy, ale i czasu i nerwów. Mamy boty handlowe, zarobki, portfel, historia. Możecie sobie przejrzeć, następnie mamy powiadomienia, natomiast my przejdziemy jeszcze do zwiększenia bezpieczeństwa naszego profilu, czyli włączenia dodatkowej weryfikacji przez aplikację i musimy wejść w ustawienia, następnie po lewej konto, bezpieczeństwo, mamy klucze dostępu, aplikacja uwierzytelniająca. Ja mam tutaj oznaczone tak, jeżeli Wy nie macie tego ustawionego, ja polecam, żeby to włączyć. Musicie kliknąć tutaj zarządzaj albo włącz, zależy co macie do kliknięcia. Poniżej możecie również włączyć sobie dodatkowy kod, żeby był Wam wysyłany na e-maila. Także możecie korzystać z swojego numeru telefonu, aby otrzymywać SMS kody. Także do Was należy decyzja, z którego drugiego składnika chcecie korzystać podczas logowania się, aby zwiększyć swoje bezpieczeństwo. Dobrze, my natomiast wrócimy do profilu, jakbyśmy chcieli wpłacić środki, ponieważ główną przestrzenią, po której będziecie się poruszać, to będzie portfel oraz giełda. My wejdziemy sobie w portfel, klikamy spot, bo to jest ten portfel nie na dźwigni, nie na futuresach, tylko zwykły portfel spotowy na giełdzie Binance. Mamy informacje o naszym koncie i poniżej mamy wszystkie dostępne aktywa na giełdzie Binance i my piszemy sobie, jakbyśmy chcieli wpłacić PLN-y, ponieważ w tym miejscu możemy wyszukiwać zarówno kryptowalut, jak i walut fiducjarnych. I jeżeli znaleźliśmy polskiego złotego, po prawej stronie klikamy 3 kropki, mamy kup, sprzedaj, wpłata, wypłata. My klikniemy wpłata, zostaliśmy przeniesieni na stronę i tutaj możemy albo wpłacić złotówki przez Zen, jest to zewnętrzna platforma, na której będziecie musieli utworzyć swój profil, albo zakupić u kogoś innego użytkownika, który daje możliwość zakupu złotówek i jeżeli na przykład sobie klikniemy, widzimy, że my, aby zakupić złotówki, musimy posiadać już coś na giełdzie Binance, czyli w tym momencie nie wpłacimy bezpośrednio złotówek na Binance, na przykład z konta bankowego. Jeżeli chcielibyśmy tak zrobić, musielibyśmy skorzystać z tamtej drugiej opcji, czyli Zen. OK, wróciłem i jeżeli chcielibyśmy płacić złotówki za pomocą Zen, mamy informację o 1% prowizji, moim zdaniem jest to bardzo dużo i chciałbym Wam powiedzieć, że ja bezpośrednio na Binance'a nie wpłacam złotówek, nie wpłacam dolarów, euro, ani żadnych innych fiatów, ponieważ moim zdaniem nie ma to sensu. Ja Binance'a wykorzystuję do tego, aby zainwestować w jakieś projekty niszowe, mniejsze, ponieważ Binance ma o wiele większą ofertę niż pozostałe giełdy, do których poradniki również znajdziecie na moim kanale. Nie oszukujmy się, Binance jest największą giełdą kryptowalutową na świecie i tutaj znajdziemy największą ilość projektów i największą płynność rynków na świecie. Dobra Dawid, tak gadasz, ale jak Ty naprawdę korzystasz z tego Binance? Moja strategia polega na tym, że wchodzę sobie na Kangę albo na Zondę, kupuję tam bitcoina za złotówki i potem tego bitcoina przelewam na Binance'a. I na Binance za tego bitcoina dopiero kupuję inny projekt kryptowalutowy, który jest dostępny na Binance i robię to tutaj, ponieważ na Zondzie, na przykład jakbym chciał kupić Raydium, to nie ma go na Zondzie, a na Binance już jest i bezpośrednio mogę go tutaj kupić. I pokażę Wam teraz, jak przesłać bitcoina z Zondy na Binance'a. Przejdźmy zatem do wpłacenia bitcoina. I ja nie klikam raczej tego depozyt, mam zawsze portfel, spot, pokazuje mi Bitcoin, Convert, Trade, ja klikam depozyt i mamy informację Bitcoin i Select Network. Musimy wybrać sieć, po której chcemy przesłać Bitcoina. Szczerze Wam powiem, że ja nie przesyłałem nigdy przez Binance Smart Chaina. Teraz co jest bardzo ważne, musicie sprawdzić, czym dokładnie wysyłacie Bitcoina, na przykład z Zondy albo z Kangi, ponieważ jeżeli wysyłacie Segwitem i jeżeli klikniemy Segwit, pojawi nam się informacja, że aktualnie nie jest możliwe wpłacanie przez Segwita. Dobrze, to kliknijmy sobie w Bitcoin i mamy tutaj adres, na który należy wpłacić środki, czyli na przykład logujemy się na Zondę czy na Kangę, klikamy portfel, Bitcoin, wypłata i w miejscu odbiorca wpisujemy ten adres. I jeżeli potwierdzimy wypłatę, czekamy, aż transakcja zostanie
zatwierdzona na sieci. Jeżeli to się stanie, na naszym portfelu w Binance pojawi się Bitcoin i będziemy mogli już nim handlować. To samo dotyczy się wypłat. Wchodzicie sobie w portfel spot, szukacie waluty, którą chcecie sobie wypłacić. Mamy Binance Coina, jakieś resztki, withdraw, czyli wypłata i mam informację, jaki coin, na jaki adres mam wysłać, jakiej sieci mam użyć, ponieważ na Binance również możecie użyć kilka sieci. Pamiętajcie, że wypłacając kryptowaluty musicie zawsze wypłacać tą samą kryptowalutę i używać tej samej sieci zarówno do wypłaty środków, jak i do wpłaty. Zatem jeżeli Ty wypłacasz, czyli wysyłasz Binance Coina gdziekolwiek i Ty wybierając Binance Smart Chain BEP20 musisz na giełdzie, na którą wysyłasz, sprawdzić, czy ta giełda obsługuje wpłaty Binance Coina po Binance Smart Chainie BEP20, czy ma dokładnie to napisane, ponieważ jeżeli nie ma, to Twoje coiny mogą zostać zagubione i możesz mieć problemy z ich odzyskaniem. Także pamiętajcie, bardzo ważne jest, aby sprawdzać, czy poprawnie wysyłacie swoje kryptowaluty między giełdami. Jak widzicie, giełda Binance wie o tym, że ludzie popełniają błędy podczas wypłat coinów i nawet zapyta się Tobie, czy jesteś pewien, że chcesz tym sposobem wysłać Binance Coina. Jeżeli klikniesz, że nie jestem pewien, to masz do wyboru platformę zewnętrzną, na którą chcesz wysłać Binance Coina i jeżeli na przykład chciałbyś wysłać do Krakena, to klikasz check i jest informacja, że ten typ płatności Binance Coinem po Binance Smart Chainie BEP20 nie jest obsługiwany przez Krakena. Czyli nawet jeżeli czegoś nie wiecie, to podczas wypłaty Binance i jeszcze podpowie Wam, czy Wy dokładnie możecie zlecić taką wypłatę. Ok, jeżeli chodzi o wypłaty złotówek, sprawdźmy jeszcze, bo nigdy tego nie robiłem, zawsze przesyłam na początku kryptowaluty na Zonda albo na Kangę i potem dopiero realizuję wypłatę. Natomiast sprawdźmy, jakbyśmy chcieli wypłacić z Binance'a, wypłata. Jedyną możliwością jest wypłata przez Zen. Widzę, że zero fee, czyli nie ma prowizji, ciekawe. Natomiast ja nigdy z tego nie korzystałem. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, ja przesyłam z Binance'a krypto na Zonda albo na Kangę i dopiero wtedy zlecam wypłaty walut fiducjarnych na swoje konta bankowe. Jeżeli wiemy już, jak działa Binance'owy portfel, możemy przejść na giełdę. Po lewej stronie macie pasek poziomy. Ja klikam trade, Wy macie najprawdopodobniej napisane giełda. Klikamy spot, margin to jest giełda z dźwignią, czego ja nie polecam. I mamy powitanie, możemy odpalić sobie filmik, w jaki sposób to zrobić. Jest to filmik instruktażowy, ja to wyłączę. Mamy tutaj mnóstwo podpowiedzi, jeżeli ktoś nie wie. U góry mamy domyślną parę Bitcoina do USDT. Poniżej jest lista aktywnych zleceń, które są dostępne na giełdzie Binance. Po prawej stronie mamy inne pary walutowe, zaraz do nich przejdziemy. Na środku jest wykres. My, jeżeli chcielibyśmy kupić Bitcoina za USDT, musimy zjechać na sam dół. Mamy aktualną cenę Bitcoina ustawioną. Jeżeli chcemy ją zmienić, możemy kliknąć i po prostu zapisać, że ja chciałbym Bitcoina po $20,000, ale jeżeli ustawię takie zlecenie, no to będę musiał czekać, aż ono się zrealizuje do momentu, aż Bitcoin nie spadnie do takiej ceny i nie pojawi się taka oferta na rynku. Natomiast takiej teraz nie będzie. Ja kliknę sobie, aby ustawił się ten kurs i jaką kwotę chciałbym kupić. Chciałbym kupić jednego Bitcoina. Jest informacja, ile powinienem mieć USDT. Nie mam tyle, ale jeżeli kliknę kup, nie wyskakuje żaden komunikat, ciekawe. Natomiast nie mam też informacji, że jakiekolwiek zlecenie zostało wystawione, tutaj by się ono pojawiło. Jeżeli mielibyśmy USDT i chcielibyśmy kupić Bitcoina po takiej cenie, ale nie za wszystko, tylko za jakąś część, to oczywiście w tym miejscu możemy sobie ustawić, za jaki procent USDT ma zostać zakupiony Bitcoin i wtedy w tym miejscu pokaże nam się, ile Bitcoinów po takim kursie za 51% posiadanych USDT byśmy otrzymali. Jeżeli się z tym zgadzamy, klikamy Buy. Jeżeli chcielibyśmy sprzedać Bitcoina, to oczywiście interesuje nas to pole. Tutaj jest Sell BTC, czyli sprzedaj Bitcoina i tak samo ustawiamy sobie cenę, po jakiej chcielibyśmy sprzedać naszego Bitcoina, ile Bitcoina chcielibyśmy sprzedać, jeżeli
mamy konkretną ilość i całego chcemy go sprzedać, to możemy tu wpisać. Jeżeli na przykład połowę, to możemy tutaj połowę wrzucić albo 25%, zależy to od nas. W polu total ukaże nam się, ile USDT otrzymamy za sprzedanego Bitcoina. Jeżeli się z tym zgadzamy, klikamy sell. Jeżeli automatycznie zostanie zrealizowane zlecenie, to pojawią nam się nasze USDT na portfelu. Jeżeli na rynku nie będzie oferty przeciwstawnej do naszej, to będziemy musieli poczekać, aż nasza oferta się zrealizuje, a ta oferta będzie widoczna w tym miejscu. Również w każdym momencie będziemy mogli ją anulować poprzez kliknięcie krzyżyka. Jeżeli chcielibyśmy poszukać innej pary, nie Bitcoina, tylko na przykład Ethereum chcielibyśmy znaleźć, no to klikamy w tym miejscu, klikamy Ethereum i mamy Ethereum notowane do Bitcoina, do USDT. Przyznacie, że bardzo dużo par walutowych jest dostępnych na giełdzie Binance. Chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Jeżeli klikniecie w More, czyli więcej, pojawią się dodatkowe opcje. Mamy NFT, fan tokeny, ale mamy też Launchpad i Launchpool. I czasami giełda Binance wprowadza nowe tokeny na rynek przez swoją platformę. Teraz jest taka sytuacja, mamy projekt o tickerze NFP i jeżeli mamy Binance Coiny, ja na przykład mam, przeznaczyłem je do stakeowania, tutaj miałem taki napis stake, tak jak jest w tym miejscu i w tym przypadku przez 7 dni za to, że moje Binance Coiny są zamrożone na BNB Poolu, ja otrzymuję tokeny NFP, po czym jeżeli otwarty zostanie rynek, ja będę mógł je sprzedać albo mogę je dalej trzymać, decyzja należy do mnie, natomiast jest to jedna z dodatkowych użyteczności tokena BNB i jedna z dodatkowych możliwości, jak możemy korzystać z giełdy Binance. Podsumowując, jeżeli chcecie korzystać z giełdy Binance, oczywiście musicie się tam zarejestrować, utworzyć konto, następnie najważniejsze zakładki to jest portfel i giełda. Możecie korzystać także z launchpoolów czy launchpadów. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawiajcie je w komentarzu, łapa w górę, subskrypcja. Widzimy się w następnej odsłonie. Cześć!